Югын посевнойёс быро ни, а милям лымы ещё трос на. Сейчас юри мерталом, кӧня сантиметров. Ого, маке татын вообще мур. Лымытӥ гушъяса ветло на Глаз ёросысь Коротай возёсын. Татысь бусыосын лымылэн ӝуждалаез ӝыны метр пала ай. Эштослэн кивалтӥсез Игорь Шудегов шуэ: 5000 гектар котыр муосазы кизёзы сезьы, чабей, трос но одӥг аръем турынъёс. Кидыссы но минерал ватсэтъёссы тырмыт дасямын, но бусыосазы куартолэзе гинэ техниказэс поттозы. Басьтӥм 20 тонна элита, йыды и сезьы. Техника в основном дась, кудӥз уг вылэ потыны. Техосмотр 22-тӥ апрельын ортчоз. Техника туэ басьтӥм кык МТЗ. И обновить карим ӧжытак фермаосты, фермаосын вентилятор пуктӥм. Нош Вотка ёросысь «Мир» огазеяськонын бусы ужъёс арня ӵоже мыно ини. Та дыре ни 100 гектар музъемзы усыямын, мускытэз медаз кошкы шуыса, 300 гектар муос вылын нимысьтыз ужъёс быдэстэмын, 500 гектар минерал ватсэтъёсын сюдэмын. Кемалась ӧвӧл «Мир» эштосэ кизёнъя выль комплекс вуиз. Та дыре ужасьёс сое бичало. Техниказы дась луиз ке, бусыосы кизьыны потозы. Вазьгес ке кизим, вуозы на ай кезьытъёс, кынтозы будосъёсты. Соин ик нырысь сыӵе сортъёсты кизём, кудъёсыз чидало со кезьытэз. Сыӵе милям чабеймы вань, кудӥз вазь кизьыса но чида со кезьытъёсты, но йыдымы сыӵеез вань. А культураосты, кудъёсыз ярато шунытэз, соосты ми бергес кизьыны кутском. Элькунамы азьветлӥсьёс Вавож ёросысь гуртоос. Техниказэс оштолэзьлэн кутсконаз бусые поттӥзы. Туннэ нуналлы киземын 28 процент, 2000 пала, планмы милям почти 14000 кизем куэ зерновой яровой клен. Одӥг хозяйство уже быдтӥз жуэ-можга кизёнзэ, яровой клензэ полностью, 100 процент. Тулыс бусы ужъёс борды шуныт куазьлы луыса, туэ элькунмы шӧдскымон вазьгес басьтӥськиз. Оглом 11 ёросъёсын кизён мынэ. Туэ элькунын 400 сюрс гектар пала бусыосын ю-нянь шепаны кулэ. Ватсалом на, та дыре гурт удысын ужасьёс пӧлын «Тӥ понна шутэтскон нуналъёстэк ужаськом» нимо флешмоб мынэ. Гуртоос мылысь-кыдысь пырисько та уже. Уно туспуктэмъёс вӧлмо интернет вотэсэ. Вероника Ваулина, «Иворъёс».